Мон бакчаям мерто пинал льӧмпу. Та кырӟан тросэзлэн кылзӥсьёслэн одӥгез яратоноез. Кылъёссэ гожтӥз Михаил Федотов, крезьгурзэ Геннадий Кузнецов. Кырӟась туннэ но тодаз вае. Кылбурчи гуртаз вуж арганзэ возиз. Вузаны куриз, нош Федотов соглаш ӧз кариськы. Гожъяськисез буре вайыны лыктэмъёс трос вераськизы кылбуръёсыз сярысь. Кырӟасьёс быдэстӥзы солэн кылъёсызъя гожтэм гуръёсты. Бадӟым поэт со котькулэн сюлэм напряжение солэн бадӟым. Со трос ужа, со трос малпаське. И вот солэн сыӵе мур, сюлме пырись кылбуръёсыз, соин ик композиторъёс солэн кылбуръёсызъя трос кырӟан гожтӥзы ини. Иногда я охотник и волк иногда. То гонюсь я, а то убегаю. Михаил Федотовлэн юбилеезлы сӥзем ӝытэ трос калык люкаськиз. Шумпотымон, пӧлазы трос егитъёс. Удмурт кылэз уг ке но валало, берыктэм чуръёссэ лыдӟо. Михаил Федотовез туж секытэн берыктыны выро пӧртэм мукет кылъёссэ, мон сое валасько, марлы со озьы луэ. Со сыӵе быдэсак бесермано, удмурто кылбурчи, сое уг лу берыктыны мукет кылэ. Со асьмелы Инмарен сётэмын бадӟым кузьым кадь. Туж тросэз кылбуръёсаз вань бесерман кылэз потто, яке со аслэсьтыз выжыоссэ утча. Кытысь соос потэмын, кыӵе вирыз со пушкын бызьылэ, удмурт, бесерман, кин со бесерманъёс, яке мукет кыӵе ке. Сцена вылэ потэмъёслэн куаразы дырекъя. Мылкыдзы, верам кылъёссы пукисьёслы палаське. Мугорез юзыр-кезьыр каре. Куддыр паймымон, одӥг кылбурчи сярысь сомында шуныт кылъёс верамын. Но кызьы но быдэсак Мишаез, кыӵе вал со, мон вераны уг быгатӥськы, уг тодӥськы. Соин ик мон котьку но адямиослы шуисько сыӵе дыръя: лыдӟе Мишаез. Со кылбур пушказ вань быдэсак Миша, со аслаз кылбуръёсаз. Туж философской, туж мур, туж чебересь рифмаосыз, муресь, чебересь кылъёсыз кылбуръёсаз. Михаил Федотовлэсь книгазэ усьтӥськод ке, выйиськод чебер удмурт кылэ, выйиськод чебер малпанъёсы. Михаил Федотовлэн улон сюресэз вакчи вал. Вань быгатонлыкъёссэ но шараяса вуттӥз меда. Озьы ке но, литератураез эскерисьёс, лыдӟисьёс понна со зэмос узырлык луиз. Елена Егорова, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.